Mobile Star សូមស្វាគមន៍បាទជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយបាទតាមរយៈវីដេអូតកតងនឹងកលឹះក្នុងការប្រើប្រាស់ទូរស័ព្ទដៃទាំង iOS និងទាំង Android បាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូថ្មីមួយដែលនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាអំពីរបៀបធ្វើការ Download បាទ Facebook បាទពីយកមកប្រើដោយមិនចាំបាច់ធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរឬក៏កំណត់កាលប្រឆេទបានន័យថាថ្ងៃខែនឹងនៅក្នុង setting ទេបាទអញ្ចឹងរបៀបធ្វើយ៉ាងណានោះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាប៉ុន្តែមុននឹងធ្វើការបង្ហាញសូមអ្នកនរគ្នាដែលបានចូលមើលហើយនឹងជួយចុច Subscribe Channel ម្នាក់មួយផងបាទ Channel របស់ខ្ញុំម្នាក់មួយផងបាទហើយក៏សូមអរគុណច្រើនទៅដល់ប្រិមិត្តឬក៏បងប្អូន Bro and Sis ទាំង lain ណាដែលបានចុច Subscribe Channel របស់ខ្ញុំបាទអរគុណច្រើនបាទអញ្ចឹងនេះវិធីដែលយើង download Facebook ពីយើងមកប្រើដោយមិនចាំបាច់ធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរថ្ងៃខែឆ្នាំនៅក្នុងទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងហ្នឹងតើគេធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងប្រហែលជាអ្នកមួយចំនួនបានដឹងហើយអំពីវិធីទាំងនេះបាទប៉ុន្តែខ្ញុំធ្លាប់ឃើញគេបង្ហាញវិធីមួយដែលគេមុននឹងធ្វើការ download Facebook ហ្នឹងគឺគេចូលទៅក្នុង setting ហើយបន្ទាប់មកគេយក general ហើយគេចូលទៅក្នុង date and time នេះបាទ date and time នេះដើម្បីធ្វើការកំណត់ឬក៏ផ្លាស់ប្ដូរថ្ងៃខែទៅមុខឬក៏ទៅក្រោយដើម្បីឲ្យទូរស័ព្ទហ្នឹងអាចធ្វើការ download មក Facebook យកមកប្រើឡើងវិញបានប៉ុន្តែវិធីមួយដែលខ្ញុំនឹងបង្ហាញនេះគឺវិធីដែលយើងមិនចាំបាច់ធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរថ្ងៃខែក្នុងទូរស័ព្ទរបស់យើងទេបាទហើយក៏មិនចាំបាច់ឲ្យទូរស័ព្ទរបស់យើងមានថ្ងៃខែឆ្នាំលោតចេញមកខុសពេលវេលានោះដែរបាទអញ្ចឹងវិធីនោះយ៉ាងម៉េចសូមតាមដានជាមួយនឹងខ្ញុំដូចតទៅបាទអញ្ចឹងយើងដឹងហើយ Facebook app ទី1ដែលយើងអាច download យកមកប្រើនោះគឺយើងបាទគឺយើងចូលទៅកាន់ App Store ដើម្បីធ្វើការ download បាទ App Store ដើម្បីធ្វើការ download បាទប៉ុន្តែបើសិនជាយើងចង់ប្រើប្រាស់ Facebook នឹង2បាទន័យថាបើយើងមាន account Facebook 2ហើយយើងចង់ប្រើទាំង2ដោយមិនចាំបាច់ log ចាញ់ពី Facebook 1ចូលទៅក្នុង Facebook 1ទៀតនោះបាទយើងត្រូវការ Facebook 2ដើម App Facebook 2ដើម្បីធ្វើការបាទដំណើរការ account Facebook របស់យើងទាំងពីរហ្នឹងប៉ុន្តែនៅក្នុង App Store យើងដឹងហើយថានៅក្នុង App Store វាមិនអនុញ្ញាតឲ្យយើងធ្វើការ download នៅ Facebook ពីរដងទេបាទកាលណា Facebook យើងបានធ្វើការ download ហើយពេលយើងចូលទៅរកវានឹងចេញពី open នឹងឲ្យយើងតែម្ដងបាទវានឹងចេញពី open នឹងឲ្យយើងតែម្ដងអញ្ចឹងយើងមិនអាចធ្វើការ download ពីរដងទេតែ download មួយហើយបាទអញ្ចឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងយើងដឹងហើយណា Facebook ទី1 App Facebook ទី1យើងត្រូវ download ចេញពីបាទ App Store របស់យើងបាទ download ចេញពី App Store របស់យើងបាទចុះទី2 App Facebook ទី2នោះយើង download ចេញមកពីណាបាទ download ចេញពីណាបាទអញ្ចឹងវិធីខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីរបៀប downloadFacebook ទី2 App ទី2បាទអានេះបើសិនជានៅក្នុងទូរស័ព្ទដៃប្រភេទ Android ស្រីខ្ពស់ខ្ពស់គេមានកម្មវិធីមួយគេដាក់ថា App Clone បាទយើងអាច Clone Facebook យើងបានបាទប្រើពីតែម្ដងផងដែរចំពោះ iPhone គឺអត់ iPhone របស់ខ្ញុំនេះគឺអត់មាន App Clone ទេប៉ុន្តែយើងអាចធ្វើការ download Facebook ពីយើងមកប្រើប្រាស់បានបាទប្រើប្រាស់បានអូខេតោះអញ្ចឹងចាប់ផ្ដើមជាមួយនឹងខ្ញុំបាទបាទអញ្ចឹងមុនដំបូងដើម្បីបាន Facebook មួយទៀតយកមកប្រើនៅលើទូរស័ព្ទដៃយើងទាំងពីរហ្នឹងបាទមុនដំបូងយើងទី1នេះយើង download ចេញពី App Store យើងដឹងហើយមួយទៀតនេះគឺមុនដំបូងយើងត្រូវចូលទៅកាន់ Safari បាទហើយយើងវាយនៅ website មួយដែលគេថា Fix Box បាទFixbox app.com បាទហើយចុចយកគោទៅ
là chọn cho bị thằng câu tới là chẳng biết tranh màn chẳng có top máy dương chập đam thưa cả install Tweakbox nè bạn mà chập đam thưa cả install Tweakbox nè phần tay được sạc xong install rồi hả dương xong bạn install thế và dương chẳng install dương còn chơi install nè tới viên nè thưa cả ở dương nè thưa cả install Tweakbox nè cho tập nông tu sản đại bảo dương hay và bên là dương chẳng chẳng giờ lộ tới hay có top máu Tweakbox nè năng install lên tu sản đại bảo dương và chẳng để sạc xong install rồi hack xong ở install thế thế về dương install Tweakbox rồi rồi hack dương cho tất cả Tweakbox nè và đặt chạy lên Tweakbox nè đặt chạy lên Tweakbox nè và to máu dương do lừa bịa thả app và chạy lừa bịa thả app năng tới về tranh màn trắng và ok, nên cần ra chỉ cần này chắc cắm. Ok, nhưng bật với hà và tỏa máu dương mơ lơ này bộ tông App Store app này đã, App Store app nâng dương trọt lưu viết tới và viết chân trắng và tỏa máu dương scroll được rõm rồi bị thà Facebook này, Facebook Plus Plus và trắng dương scroll viết máu khi bị thà Facebook nâng khi app Facebook nâng dương trọt lưu viết là mấy phần khá đàn lộn chọn là vì hát dương chọn cho thả install và install hai phần tọa máu dương chọn cho việc install tiếp chọn cho việc install tiếp và chẳng dương mơ tới nít và việc cầm phung thả install và chẳng được xong install rồi thay xong mình thử cả install tiếp tiếp và nhưng mình thử cả install tiếp tiếp và chẳng xong lục về với bây giờ install rồi gọi là hai dương mình ai vào Facebook Plus Plus nâng bàn phim tế dương trở tại chỗ tất cả setting đảm bấy thư ca tra và tra viết tựa ai vào bàn và setting general và tỏa mở dương dấu biệt thá profile and device management nâng dương mưu profile rồi bỏ Facebook để dương và đại dương bàn download complete hay install nâng dương ai thư ca trách viết là bấy bạc về bàn và ok là nên đã đợi đợi trong một phương ca trách rồi thấy vì và đợi trong phương ca trách rồi thấy chẳng vì ở tranh ở dương trách tế và nè nè chẳng là nấy đời xa em nâng trong bàn trách rồi thấy vì tranh màu verify và sân chỉ vì bà dương ở toàn tra thế dương chọn lựa vía hay chọn lựa bút tông bọc hiệu chùa cái này tới về mình tránh ao dương tra hại mà tránh bên ít khiêm tra thôi thấy ở bạch tra thì thế và ok bên dương tra huy rồi rồi hái dương nâng ban và dương nâng ban là cam thi giờ tập ra và tránh bút tông bọc dương ba viên máu và bà cam và dương thom ra máu và dân phương ca log in cho tập nông Facebook bảo dân nâng khư thoa mà đàn ở tí hóa trong chạp đàm phương ca log in tập nông Facebook nâng và phương ca log in cho Facebook nâng tới vì ác đồng nào ca đôi Facebook dân thoa mà đàn chân và ok và chẳng dân ác mơ rụp thoa và ác share, I comment, I post đôi Facebook đã liên download trên cái App Store này trên cái App Store này và I like và chẳng máu và chẳng dân ai pra Facebook và bị account năng bàn tìm muối và nít account bọc sống để đặt thà nít hai mũi tiết là account mũi tiết đây là trong prada cứ đặt thà chết mà ok mà chắc dân ai prada Facebook account bàn pi nó lơ ở trụ sạp đây tại mũi
អរគុណណាស់សម្រាប់ការតាមដានទស្សនាមានកំហុសឆ្គងយ៉ាងណាក៏សូមខន្តីអភ័យទោសបាទពេលនេះពី Mobile Style ក៏សូមអរគុណសូមជម្រាបលាជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយៗទៀតបាទហើយសូមអ្នកនរគ្នាជួយ Subscribe Channel របស់ខ្ញុំបាទម្នាក់មួយផងបាទសូមអរគុណច្រើនបាយបាយ